Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus yang akan hadir dan akan memberikan ilmu kepada kita, akan memberikan wejangan-wejangan hikmah kepada kita, Kiai Haji Abdul Hamid Faruk. Sè molja sahibul hajah wa sahibid da'wah, è malem mangkèn sè mabâdâ acara peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-79, sekaligus zikra Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè abdhina molja'aghi Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum malem mangkèn ka'dinto, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Tidak ada ungkapan yang paling pantas untuk mengawali ceramah abdhina malem mangkèn, angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Atas segala nikmat yang telah diberikan dan dianugerahkan kepada kita, sehingga pada malam ini kita bisa bersama untuk menyukseskan acara pengajian Tabligh Akbar malam ini dalam rangka HUT Republik Indonesia kemerdekaannya yang sudah memasuki 79. Samoghâ betul-betul merdeka. Tidak hanya merdeka secara verbal, tidak hanya merdeka pèra' ghun èkoca'aghin, tapi memang betul-betul rakyatnya sejahtera. Amin. Jhughânan kaulâ ajunan malem mangkèn memperingati hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar moghâ mèlowa barokana. Apa sih merdeka itu? Ya, nèka langsung to the point. Kalau menurut saya, orèng nèka èkoca' merdeka bila mana satu, dia itu aman dari ancaman. Nèka kaulâ ta' bhâi-ghâbâi, ya, marèn èkabâlâ dalilla. Aman dari ancaman. Bhâdhânna sehat dari penyakit. Sè nomer tello', sè èdhâ'ârâ bâdâ. Ghuru merdeka. Èngghi, kan? Dhâddhi, mènabi tello' ka'dinto ampon panjhennengngan èngaollè, itu berarti merdeka. Saya mengambil dari satu pernyataan Ghustè Kanjeng Rasul, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi' ghulâ ècèk è ka'dinto, ternyata hadis ini ada pada kitab Al-Adabul Mufrad. Hadis ka'dinto diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. È dâlem hadissa, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu. Kènto jhughân bâdâ ternyata di takhrij hadis juga diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Ibnu Majah, dan dianggap hadis ini adalah hadis hasan. Tapè ghulâ mangghi neng kètab Al-Adabul Mufrad, karya diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Pon. Dalam hadis ini dijelaskan, "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yaumihi, faka'annama hizat lahud dunya wa ma fiha." Man asbaha, siapa saja yang masuk pada waktu pagi, sampèyan lagghu' sambi tes-tes, lagghu'-lagghu'. Aminan fi sirbihi, dia itu aman, tadâ' ancaman, ta' èpatè'ana orèng, ta' ècam-ancam secara fisik bân orèng. Mu'afan fi jasadihi, sehat orèngnga, bhâdhân sehat, ghi' bisa beraktivitas. Indahu qutu yaumihi, yang mau dimakan hari itu ada. Faka'annama hizat lahud dunya wa ma fiha. Maka dia sama sebagaimana orang yang punya dunia beserta isinya. Oh, betul? Nèka bânnè maqalah, ghi? Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Hadis bânnè dhaif, hadis hasan. Dhâddhi, ternyata menurut Nabi, orèng soghi nèka ta' osa nompo' dhunnya. Ghân ghânèka bhâi cokop. Abâ' ghu-lagghu la nyaman dâ' rèng ghi-taghiyân. Èngghi, kan? Adâ' ancaman nèka kan berarti tadâ' ancaman secara fisik ta' èpatodus. Iyâ, dâ' rèng ghi-naghi, nah. Tèdung nyaman. Bhâdhân sehat. Ngakan napa bhâi maso'. Bhender. Ta' èpèk-tampèk. Ta' ènya'-tanya'aghin. Ko' ajâm apa ko' sapè? Apa ko' embi'? Ta' ènya'-tanya'aghin. Berarti ghuru mu'afan fi jasadihi. Indahu qutu yaumihi. Samangkèn kènto sè èkakan abâ'na, sè èkakan binèna, sè èkakan ana'na bâdâ, sè èdhâ'âr bâdâ. Soghi, wa. Padâ bân orèng andi' dhunnya bân essèna. Makè ta' andi' mobil. Makè adhârâ, ghuru soghina orèng. Makè andi' mobil mon èghi-taghi orèng. Bhender. Bâng-tabâng otang, nompa' mobil, yâ apa ghi? Jhâ' kasorna makè lembu' anga' ghuru. Kasorna makè lembu' anga', panas. Ana, mon èghi-taghi orèng. Embiyan mon bhâdhânna sehat, sè èdhâ'âr bâdâ, bhâdhân aman ta' èghi-taghi orèng, lèncak ro la, nyaman terasa spring bed. Èngghi, kan? Bâ, jhâ' lembu' ta' lembu', nyaman ta' nyaman, bânnè kèng asli lembu', napa can pèkkèrra? Jhâ' embiyan ghânèka toju' è bâbâ. È bâbâ ghânèka bânnè lembu', ghi' bâdâ kèr-bâlikèra. Padâ bânnè suntik embiyan. Anapa sampèyan ma' nyaman? Anapa embiyan ma' neng-enneng? Anapa? Perasaanna nyaman. Bhender? Yâ, mon perasaanna nyaman sampèyan, yâ nyaman makè toju' ka'dinto. Coba embiyan lan-jhâlânan entar ka pondhuk, sè pondhuk-pondhuk biyasa, bânnè pondhuk-pondhuk sè cè' modernna, pondhuk biyasa. Entar embiyan. Alhamdulillah, na'-kana' santrè nè man-ka'man ngèddhâ. Ngèddhâ kondhâk, ngèddhâ. Èngghi, kan? Yamparan ngèddhâ. Ètèhel ngèddhâ. Anapa? Perasaanna nyaman. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' rèng dhâng-kadhâng pèssè la andi', sè èkakan la andi', mobil andi' tello', tèdungnga ta' bisa. Posang. Napa polè sampèyan sambi mèkkèr, toko sè dhâjâ'ânna ma' perputaran ta' patè nyaman. Dhâng-kadhâng toko sè dhâjâ, dhâng-kadhâng jhâ' osa ngala' ka toko ka sè lao'. Èpèkkèr malolo, sampè' aolèng can Ki Bahir. Ghânèka apa yang akan terjadi? Yang akan terjadi tidak ada lain. Apa? Bingung. Napa? Posang. Itu berarti dia ndak merdeka. Kaulâ ta' abhânta merdeka secara umum, ta' abhânta merdeka secara negara, negara umum, bhunten. Kaulâ mangkèn abhânta sè mikro bhâi, ta' makro, ta' global. Kaulâ abhânta sè nè'-kènè' bhâi, dâri person per person, dâri roma per roma. Dhâddhi, sampèyan malar moghâ merdeka. Amin. Bebas melakukan apa saja, amin. Tapi bebas nèka bukan kebablasan. Yang dimaksud bebas itu bukan kebablasan, tapi yang dimaksud bebas itu adalah orang ini semua di hadapan Allah pasti diatur oleh aturan-aturan. Maka kita harus mengikuti aturan. Karena aturan itu dibuat oleh Allah, èpabâdâ sareng Allah semata-mata untuk kebahagiaan kaulâ bân panjhennengngan. È dhunnya bahagia, nèng akhèrat jhughân bahagia. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka, para rabu, orang itu ketika mau bahagia nèng è dhunnya ka'dinto, para rabu, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, padâ bân andi' dhunnya bân essèna bila memenuhi tiga syarat tadi. Dia tidak ada yang mengancam, fisiknya sehat, yang mau dimakan ada. Ka'dinto. Mandhâr tekka hajhât sampèyan. Sudahlah, targetnya begitu dulu. Sampèyan ta' osa ghi-tèngghi. Anapa? Kita nèka mon andi' pangaterro, jhâ' ghi-tèngghi. Khawatir tidak sesuai ekspektasi. Betul? Padâ bân lakè'an ghi' ta' andi' binè pas ngoca', "Engko' terro abinèya orèng binè' sè Islam." Selesai. Jhâ' ghi' macem-macem. Terro abinèya orèng binè' sè Islam. Selesai. Lah, parkara ternyata pas raddhin, bonus. Iya kan begitu kan? Parkara dhibi'en ternyata hafal Quran, ya bonus polè. Parkara dhibi'en ka'dinto ternyata para rabu akhlakka bagus, bonusan polè. Lah, kalau kita terlalu ideal, ko' terro andi'â binè sè raddhin, hafal Quran, akhlakka bagus, pottrana kèyaè. Dimma nemmo, po? Ya kan, akaca ghâllu siapa kita, kan begitu kan? Betul? Nah, arè, tarèng lekkas akopa', cè' lèkèdhi. Begini, begini. Ngèdhing, pon? Ada orang kadang begini. Mohon maaf, saya bukannya sangat saklek. Ada orang kadang begini, pacaran bân orèng sè di luar aghâmana. Kan ada kan? Banyak kan? Pas tojjhuna nga' nèka, san ditegur. "Loh, wa, wa, arapa jhâ' abinèya abhâkalna orèng sè padâ Islamma?" Pas dia bilang, "Kaulâ nèka terro mamaso' Islam." Pertanyaanna ghun sèttong. Dia punya daya tawar tinggi apa tidak? Kalau dia punya daya tawar tinggi, dhibi'en pagghun noro', dia pasti ikut ke agama kita. Kèng mon kita tidak punya daya tawar, justru lebih tinggi sana daya tawarnya, ta' noro' sampèyan ghu-lagghu. Betul? Padâna kaulâ bân sampèyan. È dâlem atè ka'dinto terlalu ideal, terro binè nga' nèka, nga' nèka, nèka. Sampèyan punya daya tawar tinggi apa enggak? Jhâ' sakèng èjhuwâl larang napa bhunten? Kan sanèka. Mon èjhuwâl padâ modâ, dinengnga la padâ modâ napa? Èngghi kan? Jadi, kaulâ bân sampèyan, mangkèn panèka tèghâl, jangan terlalu ideal. Nga' ghi' buru gini, kor sè èkakan la bâdâ ghâllu. Abâ' la sehat. Pas abâ' ka'dinto, alhamdulillah, tadâ' rèng cam-ngancam, ibadah samporna, alhamdulillah. Parkara jhâ' endâ' budi, jhâ' endâ' budi ternyata rejekkèna jhân lancar, pas bisa tekka hajhât, entar Mekkah Madinah la temmo la du kalè. Iyâ, pas bânnè ghun alhamdulillah, pas dobel alhamdulillah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Iyâ, parkara pas ternyata ana'na paghi' hafal Qur'an, pas ana'na lem-alem, akhlak bagus, summa alhamdulillah. Pokokna dâlâ ta' ambu sè ngoca' alhamdulillah. Èngghi? "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Pasakonè' target kabhunga'anna bâ'na jârèya pasakonè' jhâ' ghi' tèngghi. Ma'lè sossana bâ'en ta' ghi-tèngghi kèya. Ah, nyaman. Kaulâ nèka segghut mon apidato malolo abahas nèka. Anapa? Karna bânnya' orèng mangkèn nèka ta' kowat èwat-kowattaghi. Dhi-budhina napa? Pelengngen. Akhèrra, pas aghellâ' kadhibi'. Abhânta kadhibi'. Aro berarti nyaman la, ha? ODGJ rowa la nyamana. ODGJ, orang dengan gangguan jiwa. Aro berarti la dhuli pamondhuk. Mon la bâk mok-ngamok, blekbek. Andi' masalah, mangkèn justru. Ya, Abdul Hamid. Kok duduk di bawah, ya, ya? Repot, ya. Ya, jhâ' padâ pamaènan, ya. Wis, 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 jhâ' ngèr-ngèr. Orèng nèka para rabu mangkèn nèka bânnya' memaksakan diri, betul? Yang mengatur hidup kita itu bukan kita, loh, Pak. Yang mengatur hidup kita itu adalah Allah. Allah itu huwal mudabbir. Sè ngator odi' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto adalah Allah. Sè saè dâ' remma. Kaulâ bân sampèyan mon terro dhâddhi orèng molja, pasemma' ka Dzat sè Maha Molja. Ya, jhâ' rèng dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan nè pangarana nalpè'a. Tapè nalpè' neng kajuwân sè kakan rap-rap, ya robbhu, Pak. Mon nalpè'a sampèyan, mon nalpè'a sampèyan, nalpè' ka sè bisa ètalpè'èn sè ta' kèra robbhu sampè' kapan pun. Pasèra? Ya Allah. Mon laènna robbhu. Ma' bisa, kè? Setiap orang itu sudah ada masanya, setiap orang sudah ada masanya, dan setiap masa sudah ada orangnya. Pak Tèngghi nèka ta' kèra dhâddhi terros, Pak Kepala Desa, presiden ta' kèra dhâddhi terros, wala ambuwâ. Lè ghântè Pak Prabowo. Bhender? Pak Tèngghi panèka bâdâ taonna. Betul? Pak Camat jhughân sapanèka, Pak Bupati jhughân sapanèka. Makè Musleh tokang pidato nè sapanèka jhughân. Mangkèn Musleh nè segghut yonjhâng, ghu-lagghu la ta' kèra. Anapa? La bâdâ sè aghântè, bâdâ sè aghântè. Bisa kèng karna èghântè, bisa Musleh la udzur. Anapa? Towa. Bhender? Fisik la ampon ta' mampu. Fana sè laèn nèka. Sè bâko ghun Allah. "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Ghun Allah, mon laèn ampon apes. Mangkana jhâ' wat-ghâwat. Jhâ' ghâ'-ghâghâ', jhâ' wah aromasa engko' palèng anu. Engko' nèka ta' orèng ngoca'an engko' nèka. Kaulâ, ngoca'an kaulâ nè, ta' kèra dâpa' ka martabah palèng tertinggi. Lah, ada lah. Hah? Saya ulang, bilamana ada seorang hamba Allah menginginkan akan meningkatkan kualitas dirinya kepada martabah yang tertinggi, grade yang tertinggi, tapi masih ada dalam dirinya kalimat "ana", saya, ta' kèra dâpa'. Ta' kèra dâpa'. Sèra sè ta' madâpa'? Anana jârèya. Akunya itu loh. Ananiyahnya itu loh. Ta' kèra dâpa'. Panitia nèka mangkèn, "Mon bânnè engko'." Bentar, mon bânnè engko', ro. Ta' bisa, jâ. Mon ta' engko', ta' bisa, jâ. Iyâ, mon bâdâ orèng nga' ghânèka, pas soro kadhibi'i. Soro maddhek son kadhibi'i. Soro apidato kadhibi'i, Pak. Ta' katomanè. Ta' bisa. Nèka sadhâjâna, anapa ma' pas sampè' rammè nga' nèka? Nèka kèng ollèna jung-rojung nyang rèng Madhurâ. Kerja sama. Mon ta' kerja sama, ghâ-kamma nèng. Musleh. Polana tokang pidato, mon adâ' empèyan. Ma' jârèya lako. Malah menurut saya lebih penting pendengar daripada yang mau menyampaikan. Torè mon ta' parcajâ. Ghâruwa Musleh, ghâruwa makè fotona la ngèr-sèngèran nga' kassa'. Din, jhâ' ko' ngoca' engko'. Fotona Musleh ngèr-sèngèran nga' kassa'. Ghâruwa mon ta' hadir, karè nelpon panitia. "Yai Hamid, ini Ki Musleh ndak hadir. Jenengan mohon hadir tepat waktu." "Ngghi, ngghi, ngghi." Ki Hamid pidato. Kèng mon Musleh dâteng, empèyan ta' dâteng. Kaka' emma'a ghulâ. Masa' pas panitia pas entar ka ma-romana orèng pas ngoca', "Mayu rawa' togu, tadâ' orèng sakalè dissa'." Èngghi kan? Loh, guru, loh, guru. Maaf ya, maaf ya para guru ya, maaf para guru. Jenengan itu punya lembaga pendidikan, itu yang terpenting murid, loh. Sènga' jhâ' ko-angko jhâ', yang terpenting murid, loh. Loh, kok bisa, Yai? Mara mon ta' parcajâ. Bila mana muridnya banyak, kemudian lokal tidak ada, bisa diusahakan. Dhâng-kadhâng lokal masih belum jadi, ya adâ' dâlemma kèyaèna bisa èpadhâddhi kellas. Mosolla bisa èpadhâddhi kellas. Masjid bisa èpadhâddhi kellas, betul? Mon ghun asrama. Ompama ngoca', "Gurunya tidak ada, Yai." Kor bângal empèyan majâr bârâmpa madâtengngâ guru, kor la kenceng. Berapa universitas yang mengeluarkan wisudawan, wisudawati, ghuru? Bânnè ghun S1, mangkèn profesor bânnya', kor la kenceng empèyan sè majâr. Yang pinter baca kitab banyak sekarang, alumni-alumni pesantren, kor la kenceng, mon guru ta' kèra korang. Mon madrasah ghi' ghâmpang, kèng mon tadâ' morèd ghâ-kamma. Ayo. Ma' dhâddhi pas tadâ', jhâ' morèd katello nèng sakellas, padâ emma'. Masa' pas rèng kèng ngettong duwâ' tello' pas ghântèna dâi. Nah, mangkana, mangkèn nèka panitia, ghun sampèyan hadir ampon cè' sakalangkongnga. Mator sakalangkong. Ghulâ bâkkèlna sakalangkong. Sakalangkong. Empèyan bâgi toju' ngakènè sakalangkong. Nèka panitia ampon la siap berkat cè' bânnya'an. Kèng mon bâdâ sè ta' mèlo, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Kèng la ta' mampu. Sè mondu'a polè la tadâ' sè bundu'a. Kèng ghulâ matora, bânnè salana panitia. Masih nèka salana empèyan bânnya' ghâllu. Ajâ bânnya'. Oh, kajâ' ghi' buru dâteng. Ya Allah, ngèrèng, Kak, ngèrèng. Allah, ma' possa' dâ' iyâ. Bâdâ sè mancèng. Ya Allah. Lessona sampèyan dâri bâjâr sowarghâ ghu'-lagghu'. Ayo, kor la amin, mo-temmo ghu'-lagghu'. Jhâ' padâ kita ètemmo. Maghi Muslim padâ ta' tao kèya jhâ' maso' sowarghâ napa bhunten. Lanjut. Sip, siap. Berarti, sip, berarti. Ghulâ bân empèyan nèng negara Indonesia nèka ghulâ atanya ka empèyan, nyaman ta' nyaman? Èolangna polè, nyaman ta' nyaman nèng Indonesia? Ghulâ tanya, aman ta' aman nèng Indonesia? Aman. Apa? Jhâ' dâ' bom ma'-nyemma', mon mercon segghut. Apa? Ancaman tidak ada loh sekarang. Indonesia tuh paling aman. Coba, empèyan bâdâ pangajiân. Ghulâ nè palèng nyaman ngèssè pangajiân nèka. Nèng Indonesia nèka. Nyaman adâ' rèng ajâgâ. Ghulâ onèng ngèssè pangajiân è Malaysia. Wuh, bân bâ'-tembâ'ân dâ' iyâ. Aduh, ngabâssaghi ghulâ. Arè mon ètembâ' can. Onèng ngèssè pangajiân neng KJRI di Jeddah. Aku kajâ' sè èjâgâ, ma' roweddhâ iyâ, kan. Mon neng Madhurâ ma' nyaman, neng Jhâbâ nyaman, ada apa? Ada polisi. Aman, aman. Aman, aman. Aman. Ada apa? Ghi' korang napa sampèyan nèka? Torè. Napa sè ta' tombu neng Indonesia? Jhâ' ètamennè napa tombu? Abu neng è lowar, è Mekka koro tombu napa koro? Jhâ' kan mimba kon. Kan mimba, korma, adâ', è kanto jhâ' orong. Aduh, iyâ, rong sapa orong? Ane, ya Allah. Durin neng arana. Durin. Bâ'-abuwâ'. Pao, durin. Kabbhi bâdâ nèka. Tombu, orèng. Yâ, namen durin tombu, namen orèng yâ tombu. Namen pao yâ tombu. Masya Allah nèka. Indonesia nèka pon. Buh. Napa can ghulâ sè kakorang neng Indonesia? Yâ parkara adâ' sè, yâ kakorangan, yâ biyasa nèng. Biyasa. Embiyan bapa' ibu èpangghi ka eppa'an ka mombun. Kadhi ponapa mènabi neng negara-negara yang penuh konflik nga' mangkèn? Bapa'na la sobung omor, tan-tarètanna sobung omor, pagghun karè na'-kana' kadhibi', la ta' temmo bârâ', ta' temmo tèmor. Entara bâlânjhâ tako' mè' èbom. Embiyan alhamdulillah, entara bâlânjhâ ta' osa bom. Ta' osa bom. Adâ' bom, adâ' na'. Ghun mècè' dâteng, mècè' dâteng. Online. Dâri amana dâlâ materapas ka pèssè. Betul? Aman, nyaman. Indonesia nèka can ghulâ. Alhamdulillah. Ghulâ sè rèpot nèka napa? Makan di Indonesia. Tidur di Indonesia. Bahkan mencari penghasilan di Indonesia. Kèng malolo ngoca'è Indonesia. Ma' bâk hèlap can ghulâ. Bâjân kita bersyukurlah hidup di Indonesia. Kekurangan itu sudah biasa. Mangkana mangkèn nèka, mangkèn ghulâ bân sampèyan, nè, memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79, kemerdekaan. Merdeka. Sampèyan upacara, "Hormat kepada Sang Saka Merah Putih, hormat, gerak." Bâdâ sè ngoca' ro ta' ollè. Ma' pas bisa ta' ollè ko', dâri dimma ko' sè kèng. Encan ngormat begitu, awas, hati-hati, akidahnya rusak. Akidah rusak apa? Polana can ngormat ghâruwa ka bendera ghâruwa, ka rambing ghâruwa, ka kaèn ghâruwa. Pas ta' ollè, can. Ma' apa? Kita menghormat bânnè ngormat ka rambing ghâruwa. Tapi kita menghormat, kita mengakui bahwa di merah putih itu ada banyak darah para ulama, ada banyak darah para pahlawan yang mereka merebut kemerdekaan. Betul? Arajâ ghun dâ' iyâ. Aperrang ta' noro' aperrang. Tèmbhâk ta' noro' ètèmbhâk. Jhâ' ghun dâ' iyâ la ta' ollè. La pappa'an ta' kaè ongghu. Shallallahu ala Muhammad. Èngghi. Sè penting kaulâ matora bahwa dalam memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, tolong jangan sampai diisi dengan acara-acara sè ta' saè. Conto, ollè? Ollè kabâlâ? Karnaval dâlâ ta' abhâjâng. Iyâ, mon sampèyan ma' ngonjhâng. Karnaval sampè' ta' ambuwi. Aro pahlawan potton, no. Aduh, sè abeddhâ' molaè di kol 9. Dhuhur, adâ' awudu'a tako'. Tako' ngalèlè. Asar tako' ngalèlè, tolos, pa. Abhâjâng la ta' abhâjâng, dhuhur, asar la ta' abhâjâng, pas jhâ' tompo' jârèya nyaman. Ah, patoro'. Èpatoro' ka sapa, yu? La ilaha illallah. Ma' bâdâ bhâjâng patoro'an. Ini tuh. Palang. Ko' buru nemmonè sè bhâjâng èpatoro'. Tao nemmo hokom rèng dimma karang samandhing. Bhâjâng èpatoro'. Nyaman, nyaman. Mon ollè èpatoro', ko' matoro', iyâ. Adâ'. Simpel. Dhâri simpel, wah, budhu. Bhârengngaghi. Ghuru kaulâ, ghuru abdhina. Mènangka muassis Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Beliau namanya Hadratal Marhum Al-Arif Billah Kiai Haji Zaini Abdul Mun'im. Beliau salah satu santri dari Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Banyak karya kitabnya beliau ini. Beliau adalah perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid. Apa kata beliau? Nèka bhârengngaghi nè. Mèlè ta' bhâjâng èpatoro'. Dawabitus santri, kriteria santri itu ada berapa? Èsebbhut santrè, berarti beliau itu seakan-akan adhâbu, "Tang santrè rè mon èakowa tang santrè." Kan seakan-akan begitu, kan? Seakan-akan begitu, kan? Mon èangghebbhâ tang santrè rèya, salah satu, ini ada tiga syarat. Satu, al-ihtimam bil furudil ainiyah. Dua, wal ihtimam bitarkil kabair. Tiga, husnul adab, ail husnul khuluq ma'allah wa ma'al khalqi. Dhâddhi dhâbuna beliau, santrè ongghuwân rèya. Nah, santrèna kan bâdâ tello'. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Bu cabbhi. Jhâ' bân ma' lebbât dâ' bâjâ. Bu cabbhi, bhâjâng èpatoro'. Bânnya' ko' èlmo ètoro'. Ollè dinna' rè. Jadi santri itu adalah, kata beliau, santri yang sebenar-benarnya santri itu siapa? Orang yang al-ihtimam, memiliki perhatian penuh. Artinya menjaga. Apa yang dijaga? Bil furudil ainiyah, kepada fardu-fardu ain. Fardu ain nèka kewajiban personal, kewajiban masing-masing orang yang tidak boleh diwakilkan kepada orang lain. Ngèdhing, yu? Bhâjâng ta' ollè èbâkkèlaghin. Pasa ta' ollè. Pas bhâjâng èbâkkèl. Huh, la pappa'an ta' kaè ongghu. Pasa ta' ollè èbâkkèlèn. Èngghi? Èngghi. Ah, malarat ghânèka. Ta' ollè èbâkkèlèn. Lakonè dhibi'. Ghun pelengngen la ta' abhâjâng. Pangoca' lagghu' ko' mon matè kènèng ghântè'è bherrâs ko'. Empèyan mon ènthèng kadhâ' ghânèka, empèyan makè dâlâ ngabi'a sabulok ta' cokop, yâ, yu. Jhâ' dhing-ènthèng, jhâ' dhing-ènthèng. Napa sè jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan nèka mènangka asholat nèka kan semata-mata kèng abâ' ingin berterima kasih loh kepada Allah. Èngghi kan? Nè'mat sè èbâghi ka ghulâ bân sampèyan nèka bânnya' loh. Kèng ghulâ bân sampèyan kèng pas ta' patè sadar. Mangkana ta' patè ngoca' alhamdulillah. Sè ngoca' alhamdulillah adântè' derrep. Alhamdulillah. Dhâddhi mon ta' derrep sakalè, adâ' alhamdulillah ma' nyemma. Ta' enga'. Ta' enga'. Ghulâ pernah mangghi sèttong hadis qudsi. Ghulâ mon enga' ghânèka parasaan ghulâ. Peddhi neng lem atè, todus ka Allah. È dâlem hadis qudsi bi' ghulâ ma'nana sanèka. "Wahai hambaku, semua telah Aku berikan kepadamu. Nikmat apa yang tidak Aku berikan kepadamu? Tapi mengapa hatimu dan pikiranmu yang selalu ada dalam pikiran dan hatimu ke orang lain, bukan saya?" Ghulâ mon enga' ghânèka peddhi. Ghulâ mon enga' ghânèka para rabu peddhi atè. Kan sanèka lè. Ghulâ tanya ka sampèyan. Sè aberri' nè'mat nèka sèra? Sadar sampèyan? Sè aberri' sehat nèka napa? Sè aberri' nyabâ nèka sèra? Ma' bâ sampèyan terro alem ka orèng, ma' ta' terro alem ka Allah? Sampèyan ghun terro alem ka jhârâghân sè ghun aberri' bâjârân bân bulân 3 juta. Dhâng-kadhâng ghi' èotang. Betul? Padahal jhârâghân sampèyan ta' kèra bisa ajamin nyabâ ka sampèyan. Padahal jhârâghân sampèyan ta' bisa menjamin ghulâ bân sampèyan bisa enten salamet neng akhèrat. Anapa ghulâ bân sampèyan ma' ghi' mènta alem ka orèng malolo? Padahal sè aberri' nyabâ Allah, sè aberri' dhâ'âr Allah, sè aberri' keluarga ya Allah, sè aberri' ana' ya Allah, sè aberri' kesejahteraan ya Allah. Kenapa kita kok selalu ingin dialem, ingin dipuji oleh orang, kok tidak ingin dipuji oleh Allah? "Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Masih adakah nikmat yang kau dustakan? Mayu molè mon mah neng cengngang ka dârè kana. Berarti embiyan mon enga' nèka aromasa ghi? Anu ghi, todus ghi? Kèr-mèkkèr kan todus kan? Mon ghulâ nalèkana maca panèka, wallah todus ka Allah. Todus. Seakan-akan ghulâ dâremma ghu'-lagghu' sè tapangghi bân Allah. Mon bâ Allah, saporana, saporana. Mon bâ Allah ngocèng, menyebut-nyebut nikmat yang telah diberikan ke saya. Mana Musleh? Ya, Abbas. Bâ'ân sè laèn ta' tekka hajhât mellè mobil, bâ'ân tekka hajhât. Bâ'ân sè laèn ta' bisa ngandi' rèya, bâ'ân andi' ka rèya. È dimma bâ'ân ngabdi ka engko' ma' tadâ'? Sampèyan ajabis ka Kiai Haji Abdul Hamid Farouk. Sampèyan ajabis ka kiai-kiai. Sampèyan ajabis ka habaib-habaib. Sè can sampèyan ka'dinto mara rabu, beliau itu sangat berwibawa. Ketika sampèyan ajabis bâdâ è ajunna, sampèyan nondhu', tako' mè' èoladhin, tako' mè' èangka' ta' nyaman, sampèyan sako' sanèka. Itu padahal beliau-beliau manusia. Tapi mengapa ketika kita menghadap kepada Allah, ma' ta' cè' nondhu' nonggu, ma' ta' cè' tako' nonggu, ma' ta' cè' todus nonggu? Pas orèng Jember èparano, "Wa' acabis bân ka Pasuruan, wa' acabis bân ka Sorbhâjâ, wa' acabis bân ka Jombang, wa' acabis bân ka Magelang. Ini sè bâdâ kiai, sè mukasyafa. Hati-hati, ya, hati-hati. Beliau itu kasyfi, bisa tao ka sifatta bâ'ân, bisa tao ka atèna bâ'ân. Ghun maso' ngètèk tako' èkataowè." Siapa dia sebenarnya? Wong dia sama-sama makhluk. Tapi mengapa kita menghadap kepada Allah yang tahu rahasia kita luar dalam? Mengapa kita tidak pernah ada getaran dalam hati, merasa malu menghadap kepada Allah? Bânjâ, yu. Kaulâ ghun matora. Panjhâ' sè tamen kaulâ bân empèyan neng è sabâ, kor. Èparajâ bân Allah, padahal empèyan ngèdhâ, lho, Pak. Betul? Wallahi, wallahil azim. Wallahil azim. Ghuru bânnè empèyan sè maodhi'. Allah. Napa empèyan jhâ' ghun nyellettaghi? Polana bâdâ aèng cellettaghi bân empèyan. Bi' Allah nèka èopènè ghini, empèyan tako' mè' tadâ' sè èkakan. Èodhi'in, empèyan ngèdhâ. Empèyan anganga. Sapa sè maodhi'? Allah. Sapa sè ngèssè'è ghâruwa? Sampè' è dâlem ghâruwa èssè bherrâs. Sapa sè ngèssè'è? Allah. Lho, sè ngèssè'è bherrâs pas ta' èbhâjângè bân sampèyan, ta' èadhebbhi bân sampèyan. Padahal Allah tidak muluk-muluk. Mara la 3 mennit bhâi, 3 mennit bhâi ngadhep ka engko'. Masa' bâ'na alandu' saarè bhenteng kowat, masa' bâ'na ngadhep ka engko' 3 mennit kana ta' bisa? Masa' empèyan jhâ' mangkèn nèka ollè maksa sampè' hadir? Polana è kanto bâdâ Ki Musleh, polana è kanto bâdâ Ki Hamid, empèyan sampè' possa' nèka hadir. Masa' empèyan? Musleh nèka makhluk Allah, Ki Haji Abdul Hamid Faruk makhluk Allah yang tidak punya daya upaya, yang itu semua apa yang diucapkan atas izin Allah. Atas izin Allah. Masa' empèyan ngadhep Allah? Jhâreng empèyan nèka ngadhep Musleh, cè' ngadhep nga' nèka, ngadhep Allah. Pèra' ghun soro essè'è sopa, la cè' mararata. Ko' ta' acaca hidayah, Cong. Mon caca hidayah, mayu molè. Mon pas buru kapaddhu ka hidayah, mon pas ta' osa pangajiân. Nè' sakonè' ma' ta' abhâjâng, mon ta' ollè hidayah. Ma' ta' apasa, ta' ollè hidayah. Ajâriyâ nyaman, Bung, ajâriyâ nyaman nempowaghi ka hidayah, jâriyâ. Padâ bân nempowaghi ka pastè. Ma' la kabin polè, bân pastè. Ma' la pèsa polè, pastè. Torot jâriyâ. Adâ' usaha dhâggi'. Apa pabidhâna engko' bân pas dhâddhi Jabariyah? Ngèco' can polana la pastè dâri Allah. Azina polana la pastè dâri Allah. Empo porèng dâ' iyâ jâriyâ. Iyâ, bâ' ta' osa pangajiân. Betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, jhâreng ghulâ ka kanto bânnè soro alawa, Bu. Ka kanto soro ngèssè pangajiân. Sanènga' nèka empèyan kan aromasa. Yâ, nèka ampon karè ngantos. Bismillah, mandhâr èyadina bân Allah. Dhâddhi nga' lagghu' empèyan, empèyan èberri' nyabâ, coba. Bayangkan, marèna empèyan nèka kan sarèn, tèdung mon ta' tao ka sarèn. Paya, kan? Sarèn empèyan. Ghuru èjâgâ empèyan bân Allah. Empèyan è dâlem kondisi dâ' remma èjâgâ. Tako' mè' bâdâ olar maso', tako' mè' bâdâ jherring maso', ghuru. Èngghi, kan? Èjâgâ bân Allah. Lha nèka Allah nè cè' opèna ka ghulâ bân sampèyan. Padahal empèyan nè mon ka jhurâghân sè ghun aberri' ghâji, ghuru, padahal empèyan èpapaya. Kojhu maso' sesuai waktu. Disiplin, on time, in time. Kol 7, kol 7 ongghu. Padahal ghun ghâji, lho. Nèka bânnè ghun ghâji bân bâ-nyabâna. Ta' on time, ta' in time. Padahal empèyan mon onèng, Allah nèka ngangghuy jhughân jadwal. Kan kitaban mauquta sholat itu, kewajiban yang diberi waktu gitu loh. Èngghi kan? Kobâsa nèng, kèng ghun bâ-abâ'ân, ghun kala ka sèttong. Napa mosona? Sengka. Kèng, empèyan nèka ta' ètuntut khusyuk bân Allah. Bhunten, la jhâng-bhâjâng, nah. La bhâjâng mayu. Bhâjâng-bhâjâng la bhâjâng. Buktèna jhâ' makè ta' khusyuk, ta' bhâtal. Kan èngghi. Masa bhâtalla sholat adalah tidak khusyuk iku? Ya bhâtal kabbhi. Makè engko' bhâtal kèya. Èngghi kan? Ayo, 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 bismillah. Molaè mangkèn kaulâ bân empèyan nga' nèka. Wow, tèngghâl kaulâ makè koca', enḍâ' masalah. Jhâ' kaulâ ghun ngabâlâ. "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Kewajiban kami hanya menyampaikan. Dituru' ta' èturu', terserah. Iyâ, mon ta' dituru', dibudin katuru'. Bucor jârèya, jaman. Èngghi? Pon. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan hadir è tempat ka'dinto adalah refleksi kemerdekaan Republik Indonesia dan ternyata sudah berumur 79 tahun. 79 tahun. Coba empèyan mon onèng, èdingngaghi. Kita itu merdeka bukan karena alutsista perang, loh, Pak. Bukan. Mon kèng ngambuwâghi alutsista perang, Indonesia nè ta' kèra merdeka sampè' mangkèn. Alat apa sè èghuna'aghi neng Amerika, neng Indonesia panèka sè mampu? Jhâ' èncan alat perrang wa-towa kadhâng macet. Congo nèng è kabhâr. Anggaran alutsista perrang korang, ta' patè bânnya'. Dhâddhi alatna bânnya' sè kona. Kan bânnya' ghuru nèng media sosial. Iyâ kan? Dhâddhi Indonesia nèka kan, mennang Indonesia nèka molaè lambâ' napa, Pak? Mennang Indonesia nèka molaè lambâ' napa? Keteguhan iman dan ketakwaan kepada Allah, sehingga ponapa? Alat seadanya bisa menang kepada alat yang canggih. Betul? Lah, coba Bung Tomo ghun, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar," ngabbher papotton orèng, wah, perrang. La ta' anu, mangkana tèmbhâk nèka ampo kala ka rèng nèkat. Mon la nèkat bâdâ remma, èdhâr-jendhâr, tembakan perhatian di atas. Duar, pagghun, duar, iyâ pagghun, buru kèya sè duar-duar ghulâ. Wallah, rè ghilâ, rè ghilâ, rè ghilâ, rè. Dhâddhi dhimèn berkobar. Kè Hasyim Asy'ari Jombang sebagai muassis Nahdlatul Ulama pas adhâbu, resolusi jihad itu, bahwa jihad itu adalah wajib, perang itu adalah wajib waktu ka'dinto. Untuk ngusir para penjajah. Adâ' apa ghilâ orèng. Andi' alat napa? Jhâ' ghun dhâbuna kèyaè ghun. Andi' alat panjalin ghun. Panjalin, panjalin. Amoso tèmbhâk, jhâ' panjalin. Amoso tèmbhâk. Kèng panjalin mon kènèng ghubâssaghi, jhâ' alpo' wah tonjoli. Èngghi, bâdâ sè lucu, jhâ'. Èpamaso', pamaso' ka kamma? Èpamaso' ka penjara, jhâ'. Penjarana mèrèng èko. Bâdâ sè ta' kabuwâ', jhâ'. Ini mennang ghini kanna. Sè ta' èkaandi' lowar ghini kanna. Mon kadhung ngocol ghuru. Bâdâ sè adhâbu nyan, apa napa? Bom, sè èpatoron ghuru pas adhâbu. Samangka, èko, apa dhâddhi samangka, ca'an? Iyâ tao jhâ' padâ ta' kajâpo' ghun, ca'an. Dhâddhi, iyâ tao mon satèya. Mercon bhâi nè'-kènè' pas solat. Angoca', "Roko'!" dhâ'. Iyâ ngalto. Bân sè ghusèna. Jhâ' la ta' patè atapa mangkèn, jhâ' lèng soro abhâjâng la ta' abhâjâng. Iyâ ta' bisa. Omong kosong. Betul? Dhâbuna Kè Zaini polè, pasèra sè ngoca' santrè ongghu nèka. Wal ihtimam bi tarkil kabair, memperhatikan untuk tidak melakukan perbuatan dosa-dosa besar. Yâ, kèng dosa besar nèka untuk dihindari, Pak, berrâ', polana sesuai bân napso. Èngghi. Sesuai bân napso. Mangkana sampè' mangkèn nèka èusaha'aghi laonan. Ghuru laonan. Mon ghulâ sèttong ghun sè mator ka sampèyan. Empèyan mon alakonè dhusa nèka, nyamanna nèka sakejjhâ', modorotna nèka abit. Azina ompama. Nyaman sakejjhâ', palèng la 10 mennit. 10 mennit palèng. Mon dâlla 2 jam ngènom napa, yâ. Tapè congo', modorotnya, bahayana luar biasa. Salah satunya apa? Akan mendatangkan bencana alam. "Ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Bila satu kaum itu sudah tampak perbuatan zina, pasti akan tampak banyak penyakit dan musibah-musibah yang akan banyak menyebabkan kematian. Nèka la bânnya' kabhâr mangkèn. Napa? Gempa megathrust. Wuh, ngètèk nèka. Ngètèk nèka. Arè biyasana mon bâdâ kabhâr ta' nyaman nèka, insyaallah masjid bânnya' sè possa'. Jhâreng masjid nèka possa'è mon la para' musibah. Mon adâ' musibah ta' patè bâdâ ka orèng ka masjid. Makè èadâni ta' patè entar. Makè Jum'atan, yâ, mon teppan mosèm lako, malarat, ètanya'aghi, "Ta' ka Jum'at, ko'?" "Mo-temmo marèn." Orèng nèka mon èjhâk-ajhâk, tèngghu jawabanna. Mon jâwâbbhâ sèpa', ghuru ongghuwân. Conto, lagi. Pasa'an Ramadan, paèkoca', "Apasa'a bâ'na?" Jhâ' rèng bâ'na okanè. "Makè ka patèya apasa'a." Ghuru apasa, ghuru. Mon sènèng, "Apasa'a bâ'na jhâ' nokangè?" "Motem." Mon parappa'na ta' patè panas, terros. La, ghuru, ta' osa soro, ambu dhibi' ghulâ, ghuru. Padâ bân kèyaè madhâbu ka ustad, "Ustad, sampèyan la omor bârâmpa, Ustad?" "Saghâmi' kènto." "Ta' kabina, Ustad." Tèngghu jâwâbbhâ. Mon la jâwâbbhâ sanèka, "Bâdâ, Kèyaè." Lekkas ghuru. Mon sanèka, "Ta' kabina, Ustad." Korang parèksa abit, yâ. Orèng apa jhân jâwâb? Bâh, èngghi. Kan sampè' bâdâ kalimat, "Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu," kan. Mon bhâghus lebur wal awwal, nyaman dâ' budina. Orèng nèka kan nyapa jhân motivasina. Empèyan ka kanto kan andi' motivasi empèyan, andi' pangaterro. Mon ta' andi' pangaterro, dhu dâpa' ka kanto. Bhender? Napa pangaterrona empèyan entar pangajiân nèka? Barokah. Ma' nèng sèttong sè ajâwâb. La, oh, lo Kè Musleh. Bâdâ remma' ko, Pak. Èngghi. Adhu, èfotowa. Jhâ' ma' jur-jujur dâ' dinna'. Dhâddhi, empèyan ka kanto ghun entar moto Kè Musleh. Adhu, ya Allah, èngghi, kowa. Adhu, TikTok. Saba' YouTube. Heeh, wo, iyâ. Mon lakè'an nèka jhâ' rèng tennang, yâ. Jhâ' ta' andi' pangaterro, sè pentèng larong. Sèpa mon lakè'an, ghu bânnya' komentar. Mon parlo kokos, pabuwang, puk, gitu. Sanè tanya'aghi, "Roko' apa, jâ'?" Lu ma' mèkkèr. Tojjhuna rèng aroko' kan kokos. Ta' acap, ta' nyeppa' merek. Mon lakè'an, mon binè'an jâ' kabbhi bâdâ. Èngghi. Alhamdulillah. Bâdâ roko'na. Salat. Dâ' bâ' ngèdhâ. Bâ' ghulâ pidato ka rèng ngèdhâ ma' nyarè lako, mon. Ngo' molè, yâ, pidato ka santrè. Mon lakè'an, alhamdulillah. Lanjut. Terakhir, ghulâ jhânjhi ka Kaliwining pokol 9. La, è dimma ma' la jhâ' bonus. Bânnè ajhuwâl tempe rèya. Apa mèla nang-nang? Adâ' remma. 3 taon apa? 3 taon apa jhâ' bân sè entar marè maghrib? 3 taon. Oh, wis la. Neng, neng. Kan syifa'ul qulub liqa'ul mahbub. Dhâddhi atè nèka, tambhâna atè nèka, tatemmo bân sè èkaleburi. Ta' la marè tatemmo, jhâ' ghi' mano-mano. Jhâ' buk-tobuk. Zur ghibban tazdad hubban. Bertemulah jarang-jarang, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Ya. Dua kopak. Nomor tello', ini yakin. Husnul adab ma'allah ma'al khalqi. Nèka molotan nèka. Nèka kan? Pabhâghus akhlakka ka Allah, pabhâghus akhlakka kepada manossa. Abâ' nèka andi' tatakrama nèka. Kèng ghulâ sèttong, sè pèkkèr ghulâ sèttong. Mandhâr empèyan sempat mèkkèr, mon ta' sempat, mara bhârengngaghi. Allah itu ternyata saporan, saporan. Kewibawaanna Allah ka'dinto, masya Allah, ta' èocol sakalè bân Allah. Mon manossa, ampo ngocol kewibawaanna ka orèng. Tapè mon Allah ta' ngocol sakalè. Coba. Padahal yang maha wibawa, maha hebat adalah Allah. Contoh. Empèyan nèka acabis ka Allah, ètorot bân Allah. Manjheng padâ, ju'-toju' padâ, dung-tèdungan padâ. Èngghi, kan? Betul? Empèyan bângal acabis ka kèyaè dhung-tèdhungan. Betul? Aro, cangkolang. Lah, coba, orang mengingat Allah itu dalam semua posisi itu dibiarkan oleh Allah. Bahkan bagus. Itu namanya ulul albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون الله, orang-orang yang mengingat Allah, قياما, dalam keadaan berdiri, وقعودا, dalam keadaan duduk, وعلى جنوبهم, dalam keadaan berbaring. Coba. Dhâddhi ta' èocol sakalè ka Allah. Mon ngadhep ka engko' kodhu dâ' iyâ? Enḍâ'. Jadi, lho. Anapa? Empèyan ma' lè ngadhep ka Allah gitu loh. Ta' èator bân Allah, kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Bahkan sholat empèyan terserah mampuna empèyan. Betul? Ndak bisa berdiri, duduk. Ndak bisa duduk, berbaring. Kan begitu kan? Ètorot bân Allah. La, la, ta' arapa. Mara, mara, mara. Kon la ngadhep, bân. Dhung-tèdhungan padâ. Mara. Bâdâ sè lebbi open tèmbhâng Allah? Tadâ'. Tadâ'. Èbukka' bân Allah. Sala Allah nèka adhânte' ghulâ bân empèyan, lho, Pak. Dalam 24 jam. Mara, mara, sapa sè mènta? Mara, mara, mara. Mangkana sampè' ulama adhâbu, kadhiponapa, yâ? "لا تسألن بني آدم حاجة، وسل الذي أبوابه لا تحجب. والله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب." Kalian itu kalau mau minta sesuatu, jangan minta sama manusia. Minta kepada Allah. Allah itu marah kalau tidak dimintai. Manusia kalau sering dimintai, marah. Busenan mon manossa. Allah nèka sampè' mangkèn ta' lem busenan. Coba, ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan mon tèdung pas bânnya' telpon, cermet ta' cermet? Aro? Duh, apa polè rèya? Duh, lè telpon polè. Kadhâng jâgâ tèdung mokka' WA, bânnya' kemma sè èjâwâb rè. Bhender? Padahal kaulâ bân sampèyan ghun èpaso'è nomer WA la lèma', la malarat sè ajâwâbbhâ. Allah nèka sadhunnya. Sadhunnya, lho. Mènta ka Allah kabbhi. Ètorot bân Allah, èsambhâdhâni bân Allah, dilayani satu persatu, lho, oleh Allah. Sakapa mèntana? Padahal mèntana kadhâng so' ta' maso' akal, lho. Bânnya' sè so' ta' maso' akal. Ongghu bânnya' so' ta' maso' akal. Abdhina terro ka ka'dissa', ya Allah. Terro, terro, ongghu terro. Padâ terro. Abâ' ta' alako. Ta' maso' akal nyaman. Dâ' nèka ghânèka ètorot bân Allah. Iyâ, iyâ, mara, mara, mara. Bâi bâri' jhâlân. Tekka hajhât, Pak. Lho, marè sanèka èdina Allah, Pak. Èdina, mè' pas bâdâ kong sakalangkongnga, sampè' asojud sokkor, sampè' awirid. Abdhina nebbhusa sholawat, ya Allah, 10.000. Abdhina polana tekka hajhât ka'dinto. Adâ', adâ', adâ' ta' enga'. Jhâu, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Jhâu, adâ'. Abdhina mator alhamdulillah 1.000, adâ'. Abdhina ngatammaghi, ya Allah, 30 juz. Polana abdhina èpatekka hajhât mellè mobil. Adâ'. Jhâu, jhâu. Mangkana palèng palang nèka dhâng-kadhâng orèng dhâddhi pangadâ'. Ana' ghulâ terro ka kassa' ka empèyan mènta'aghi, Kè, Ka'. Oh, iyâ, iyâ, dina ko' sè mènta'aghi, yâ. Arowa mon sukses sampè' dâpa' ka pelaminan, adâ' kong sakalangkong, adâ'? Kèng sènga' mon bâdâ sak-rosakenna. Sè bisep kadâ' pangadâ' jârèya. Bhender, bhender. Iyâ. Ghellâ' Allah malolo bhâsa nèka. Acora Allah nèka malolo bi' ghulâ bân sampèyan è-PHP, ro. Kor tekka hajhât, ya Allah. Iyâ. Sanèka tekka hajhât, padâ apa? Ya, ma' bocor, Allah memang tidak pernah butuh kepada hambanya, betul? Allah ni soghi, soghi. Dhâddhi jhâ' rèng la soghi ta' bhuto. Iyâ kèng ghun sanèka, na. Ghu-lagghu padâ remma sè ngadhep ka Allah. Todus, ro. Mon pas èbirji, sret, dâri attas ka bâbâ. Wa' jhânjhina bâ'ân, wa' jhânjhina bâ'ân, wa' jhânjhina bâ'ân. Dimma ma' tadâ'? Ca'an mon mènta rèya bânnè tekka hajhât, bi' engko' la marè berri', dimma, ca'an? Bâdâ orèng pas ngoca', "Bâ'na ma' ta' toman ngadhep ka engko'? Abdhina èpamèskèn bân ajunan, abdhina ta' andi' anapa. Andi' roma bâ'na?" "Andi'." "Sè kakan bâdâ?" "Bâdâ." "Ya' marè èolokaghi bân engko'." Paè mangghi'aghi Nabbhi Isa sè ta' andi' roma. Nabbhi Isa nè ta' andi' dâlem, ta' andi' roma, ta' andi' kalakowan. Arèya abhâjâng rè, kowa. Dâ' emma' bâ'na. Bâdâ sè soghi, bâ'na soghi ma' ta' abhâjâng, mon pajhât rèng la cè' soghi nè, kowa. Rèpot rè, kowa. Ya' marè apa? Mangghi'aghi Nabbhi Sulaiman, korang soghi apa rè, kowa? Dhâddhi para rabu ghu' lagghu' bhâi taghi, todus, wa. Mangkana ghulâ segghut ngoca', ghulâ mon ka matè nè ta' tako', sanè jâgâi, wa, sè tako'. Èpatoju', pas tako' ta' bisa ajâwâb. Ghulâ mon ka kiamat ta' tako'. Marèna kiamat, ghuru. Sanè bâjâgâ, pas sampè' bir-bir lakona ghulâ dâri attas sampè' ka bâbâ, molaè lambâ', sè dus-nodusè abâ', èomommaghi ka bânnya'na orèng, ghuru ghulâ sè cè' ngètèka. Arèng bâlung pas ngoca', "Huh, korang ajhâr, ma' kasta ngonjhâng kèyaè rèya. Ternyata lakona kadhâ' rèya." Duh, ma' ngètèk ghulâ. Ya Allah, ya Bar. Engko' la marè todus, sampèyan èpanggil. Ma' sara'an ghi. Mangkana bân Allah pas èberri', Allah nèka aparèng ka ghulâ bân sampèyan. Aparèng napa? Aparèng jhâ' sakèng anu, ghuru, Pak, stabilo, ro. Marè stabilo pas bâdâ anona. Tokang kosotta sampè' dâ' sakalè. Carana istighfar bân sholawat. Sabâgiyân ko-roko sè ta' nyaman, ghuru kosot, ghi. Selèt. Kosot polè, selèt. Èngghi. Kosot polè. Alako polè, kosot polè. Alako polè, kosot polè. Bâ, orèng bâ ngoca' sanèka, "Allah nèka, Allah ka'ènto adzâbbhâ luar biasa." Èngghi, kèng bi' Allah ta' èangghuy. Mon èangghuy nè, bisep kabbhi la, Ka'. Èghulung maghi bâlung dâ' mon èangghuy, yâ. Kèng anapa? Rahmat Allah lebih luas daripada dosa kita. Dhâddhi Allah ghi' nèserran. Iyâ la ghâllu, iyâ, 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 iyâ. Mangkèn, iyâ la ghâllu. Anapa ma' ètorot? Ma'lè ghulâ bân sampèyan ka'ènto atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah. Èdhântè' sadar, ro. Yâ ta' sadar. Yâ dituno. Yâ jhâ' la ta' sadar. Mon la kalè sarkana kè, mon sarka aghâbây apa? Iyâ nyo'aghi yâ. Bâto kobâr. Molaè tanya' bânnya', yâ bâr, Pak. Lah, empèyan nèdhâr ta' dhâddhiyâ sarka. Amin. Empèyan nèdhâr dhâddhiyâ patè. Empèyan nèdhâr dhâddhiyâ patè, empèyan nèdhâr dhâddhi orèng sè saè, ghu'-lagghu' apolong bân masyayikh, ulama, apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.